Baik, bismillahirrahmanirrahim. Bacaan Quran Rasulullah SAW saya baca agak sedikit. Bacaan Quran Rasulullah SAW. Kalimat Al-Quran Al-Karim diambil daripada dua kalimat atau diambil daripada dua kata. Yang pertama diambil daripada kata qara'a, artinya membaca. Oleh kerana Al-Quran Al-Karim adalah kitab yang dibaca, diambil daripada firman Allah, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Bacalah dengan nama Tuhanmu yang menciptakan. Arti Al-Quran yang kedua secara bahasa diambil daripada kata al-qar'u, atau yang artinya adalah menghimpunkan. Al-Quran diartikan atau diberi nama Al-Qar'u yang artinya menghimpunkan disebabkan oleh kerana Al-Quran Al-Karim menghimpunkan isi kandungan kitab-kitab yang terdahulu dan menceritakan tentang perkara yang akan datang. Maka dikatakan Al-Quran daripada kata Al-Qar'u. Ini arti Al-Quran secara bahasa, ya. Arti Al-Quran secara istilah adalah firman Allah Subhanahu wa taala yang dimulai dengan Al-Fatihah dan diakhiri dengan An-Nas. Ada 114 surat, ada 6.666 ayat atau 6.668 ayat. Perbezaan jumlah ayat bukan berarti adanya penambahan pada ayat, tidak, akan tetapi ada perbezaan hitungan jumlah ayat dalam satu surat. Terkadang ada mengatakan sekian, seperti contohnya Suratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin dibagi menjadi dua ayat, walaupun yang tertulis adalah satu ayat. Dan perbezaan jumlah bilangan ayat itu yang menyebabkan perbezaan secara total jumlah ayat di dalam Al-Quran Al-Karim. Intinya Al-Quran adalah firman Allah yang dimulai dengan Al-Fatihah, diakhiri dengan An-Nas, mengikut tartib penyusunan Al-Quran, bukan mengikut tartib turunnya ayat. Ya, Al-Quran diturunkan yang pertama bukan Fatihah dulu, tapi surat Iqra. Walaupun penyusunan Al-Quran dimulai dengan Al-Fatihah lalu Al-Baqarah, bukan berarti surat pertama turun Al-Fatihah, kemudian Al-Baqarah, kemudian Ali Imran. Tidak, kita semua sedia maklum ayat pertama turun kepada Nabi, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, dan itu adalah di Mekah diturunkan. Dan surat pertama atau ayat pertama turun kepada Nabi untuk Nabi menerima wahyu. Lalu kemudian turun surat Al-Muzammil, kemudian turun surat Al-Muddathir. Tapi kesemua ayat-ayat itu Al-Muzammil, Al-Iqra, Al-Muddathir berada pada juz yang terakhir. Sementara yang ada yang pertama adalah Al-Fatihah. Dan Al-Quran turun kepada Nabi mengikut keadaan dan keperluan. Hanya saja penyusunannya seperti sedia ada sekarang ini adalah mengikut kebiasaan Nabi ketika bertadarus dengan Jibril. Ketika bertadarus dengan Jibril, maka diletakkan, namanya tadarus itu satu baca, satu dengar, satu begitu kan. Jadi kita kalau baca kan ikut tartibnya. Nabi ketika baca atau Jibril ketika baca didengar oleh Nabi, dibaca oleh Jibril atau oleh Nabi mengikut tartib yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini surah letakkan di sini, ini surah letakkan di sini, ayat ini letak di sini, ayat ini letak di situ. Jadi susunan ayat dan surat itu yang menyusun adalah Nabi dengan Jibril alaihissalam. Walaupun turunnya ayat atau surat itu mengikut keperluan, bukan mengikut kepada tartib ayat ataupun surat yang ada di dalam Al-Quran Al-Karim. Ini adalah sejarah ringkas tentang penyusunan Al-Quran, ya. Yang menyusun pertama kali adalah Nabi SAW, hanya tidak disusun dalam bentuk kitab, tapi disusun dalam bentuk bacaan, cara membacanya dan juga peletakan ayat dan suratnya. Yang menyusun pertama dalam bentuk kitab adalah Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq
setelah wafatnya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, karena khawatir Al-Quran itu hilang daripada dada para hufaz yang ketika itu ramai dibunuh, maka khawatir Al-Quran hilang dengan meninggalnya para hufaz. Maka dihimpunkanlah Al-Quran dalam bentuk tulisan di zaman Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Disusun semula di zaman Sayyidina Uthman bin Affan yang dikenal sekarang dengan Mushaf Uthmani atau Rasam Uthmani. Ianya sama, tak ada beza dengan apa yang ada pada zaman Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Hanya saja cara bacaannya itu mengikut bahasa orang-orang Quraisy yang disusun oleh Sayyidina Uthman bin Affan. Selain daripada itu dibakar semua kertas-kertas ataupun tulisan-tulisan Al-Quran, karena khawatir berlaku salah faham antara apa yang disusun oleh Sayyidina Abu Bakar dan apa yang disusun oleh Sayyidina Uthman bin Affan. Yang disusun oleh Sayyidina Uthman sama dengan yang disusun oleh Sayyidina Abu Bakar dari segi ayatnya dan suratnya dan segalanya. Hanya cara bacaannya yang dipilih dengan bahasa orang Quraisy. Ada berkenaan dengan penyusunan Al-Quran Al-Karim. Hadis ke-242 daripada Ya'la ibn Malik radhiyallahu anhu, katanya annahu sa'ala Ummu Salamah radhiyallahu anha an qira'ati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa idza hiya tan'atu qira'atan mufassaratan harfan harfa. Sesungguhnya dia, yakni Ya'la, bertanya kepada Ummu Salamah. Ummu Salamah adalah istri Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang bacaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lantas Ummu Salamah mensifatkan bahwa bacaan baginda sallallahu alaihi wasallam jelas dan bertartil huruf demi huruf. Yani bacaannya jelas, tartil huruf demi huruf. Di dalam membaca Al-Quran ada adab yang perlu dipenuhi sebelum membaca dan saat membaca. Adapun adab yang digalakkan seseorang membaca Al-Quran sebelum memulai membaca adalah berwudu, adalah bersuci ketika membaca Al-Quranul Karim, karena Al-Quran adalah kitab suci. Maka seseorang digalakkannya membaca dalam keadaan bersuci. Apatah lagi kalau memegangnya, maka wajib bersuci. Kalau membaca sahaja disunahkan untuk berwudu. Kalau memegangnya wajib untuk berwudu, karena Allah Subhanahu wa taala Nabi bersabda, la yamassul Qur'ana illa tahir. Tidak boleh menyentuh Al-Quran kecuali dia berada dalam keadaan bersuci. Apa yang perlu diperhatikan juga, seseorang bila mana membawa Al-Quranul Karim, dibawa Al-Quran dengan penuh penghormatan. Dalam arti tidak memegang Al-Quran macam memegang buku majalah atau macamnya, ataupun memegang Al-Quranul Karim untuk budak-budak. Biasanya kalau nak mengaji diletakkan dalam beg dan begnya diletakkan di belakang macamnya. Maka seakan-akan meletakkan Al-Quran berada di belakang, sementara walaupun dia tak bermaksud menghina kepada Al-Quran pun, tidak seperti itu. Hanya dalam hadis, barang siapa yang menjadikan Al-Quran itu di hadapan, maka dia akan memandu orang menuju ke surga Allah Subhanahu wa taala. Diletakkan di hadapan, maksudnya dalam bentuk penghormatan kepada Al-Quran Al-Karim dan diikuti isi kandungannya. Tapi Nabi mengatakan barang siapa meletakkan Al-Quran di hadapan, maksudnya di sini ada penghormatan di situ untuk meletakkan di hadapan sebagai menghadap kepada Al-Quran dan tidak membelakangkan Al-Quran Al-Karim. Maka dalam hal ini adabnya adalah bersuci dan juga membawanya adalah dengan penuh hormat dan sopan. Dahulu kita masih kecil, kalau memegang Al-Quran disuruh pegang letakkan dalam dada macamnya. Supaya apa? Supaya memberikan satu penghormatan kepada Al-Quran Al-Karim dan ingin mendapat keberkatan daripada Allah Subhanahu wa taala melalui firman Allah Subhanahu wa taala. Lihatlah salah seorang dahulu yang dia salah seorang arifin nampak seorang yang dia sakran, mabuk selepas minum arak, dan sehingga dia tak sedarkan diri. Dalam keadaan tak sedarkan diri, terkeluar bacaan
beberapa ayat Al-Quran daripada mulutnya, mungkin daripada hafazan yang dia hafal, Allahu a'lam. Kemudian orang yang jatuh sambil membaca Al-Quran dan sambil keluar daripada mulutnya kesan daripada minuman itu, maka orang yang arif ini menghampiri kepada orang tersebut, lalu mengambil air dan mengambil macam kain untuk membersihkan mulutnya. Kata orang lain yang lalu di situ mengatakan, apa kamu nak buat kepada orang yang hari-hari dia hidup dengan arak? Jadi orang yang mabuk tadi, katanya, ya, aku nampak dia membaca Al-Quranul Karim, maka aku tidak mahu bacaan Al-Quran keluar daripada mulut yang najis, karena sebab arak tadi maka dibersihkan karena bacaan ayat Al-Quranul Karim. Subhanallah, orang yang dia mabuk tadi, yang awalnya suka menjadi kaki arak, Allah Subhanahu wa ta'ala bagi hidayah disebabkan oleh karena orang tadi yang membersihkan mulut orang yang membaca Al-Quran dalam keadaan mabuk, karena ini menghormati bacaan Al-Quran. Kemudian orang itu keesokan harinya sudah berubah, sudah pergi masjid, salat 5 waktu tepat masa, hadir majlis ilmu. Orang yang arifin tadi pun merasa hairan akan perubahan yang mendadak kepada orang itu. Malamnya dia bermimpi mendapat jawaban bahwasanya dikatakan kepada si arif tadi, engkau bersihkan mulutnya daripada najis ketika menyebut nama Allah, aku bersihkan hatinya daripada kecenderungan kepada maksiat. yakni dia bersihkan mulut dari karena membaca Al-Quran, khawatir daripada mulut yang najis, maka dibersihkan hatinya oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga kecenderungan untuk berbuat maksiat pun terhenti dan dia pun berubah ke jalan yang benar. Fasyahid di sini menghargai firman Allah, menghargai ayat-ayat Allah adalah begitu penting. Oleh hal kenapa kalau meletakkan Al-Quran letakkan di atas, kalau boleh tidak sejajar dengan kita punya kaki. Kalau memegang, kalau meletakkan di atas supaya apa? Tapi hanya bukan diletak sahaja, yang diletak ketika dibaca. Ada adab-adab yang perlu untuk diperhatikan ketika membaca. Kemudian menghadap kepada Al-Qiblah digalakan. Seorang membaca Al-Quran menghadap kepada Al-Qiblah bukan satu kewajiban, tapi bahagian daripada al-adab. Kemudian memakai pakaian yang sopan, memakai pakaian yang sopan yang agaknya pakaian itu khas untuk dia beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik itu kalau perempuan menggunakan tutup secara sempurna, kalau laki-laki pakai pakaian yang menutup, jangan pakai pakaian yang tidak sopan lah, siklega atau yang tidak menutup badan secara keseluruhan sebahagiannya. Faham toh? Ada bahagian daripada adab yang perlu diperhatikan ketika membaca Al-Quran. Kemudian as-siwak, disunnahkan untuk menggunakan as-siwak ketika membaca Al-Quran Al-Karim sebagaimana sebagaimana Al-Quran adalah firman Allah Subhanahu wa taala, maka digalakkan untuk membaca menggunakan as-siwak. Baik, kemudian digalakkan ketika membaca Al-Quran Al-Karim dalam keadaan tenang. Dalam keadaan tenang maksudnya tidak disibukkan dengan hal-hal yang boleh mengganggu dirinya membaca Al-Quran Al-Karim. Elakkan daripada meletakkan handphone di sebelah ketika membaca Al-Quran Al-Karim. Yang kalau agaknya ada vibrate, kita boleh nampak secara tidak sadar kita teralihkan, kita baca Quran, kalau dah ada getar-getaran sedikit kita tengok sini. Dalam hal ini memang mungkin dianggap perkara kecil sahaja, tapi secara tidak langsung kita mengalihkan pandangan daripada membaca Al-Quran Al-Karim kepada yang lain. Dalam kitab At-Tibyan fi Adab Hamalatul Quran yang ditulis oleh Imam An-Nawawi alaihi rahmatullah, kita kalau membaca Al-Quran Al-Karim ada orang panggil kepada kita, kita tak boleh terus jawab panggilan itu sebelum kita tahu di mana kita berhenti ayat itu. Jangan sampai kita baca ayat di tengah-tengah ayat ini kan kata orang arifin mengatakan, siapa orang yang ingin berbicara dengan Allah maka dia masuk dalam salat, dia bercakap dengan Allah. Tapi kalau dia ingin diajak bercakap oleh Allah, maknanya dia baca Al-Quran Al-Karim sebab Al-Quran firman Allah. Kalau kita baca artinya Allah bercakap dengan kita. Saat Allah bercakap dengan kita, yakni ketika kita membaca Al-Quran,
tidak mengalihkan kepada orang lain sementara Allah bercakap dengan kita. Macam mana kita kalau bercakap dengan orang yang besar, dengan radio, dengan siapa saja, kemudian ada orang panggil, kita duduk layan orang itu, ini sultan tengah bercakap dengan kita. Apa agaknya orang yang besar seperti ini kalau bercakap dengan kita sementara kita dengarkan percakapan orang lain? Ini adalah maha sultan daripada semua sultan, Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka ketika kita membaca Al-Quranul Karim dan kita dipanggil, ataupun ada orang ketuk pintu, ataupun ada orang salam contohnya, perhatikan di mana kita akan berhenti. Jangan sampai pada tengah-tengah ayat kita jawab kemudian kita sambung ayat. Tak, kena sampai kepada penghujung itu ayat baru kita sambung, ataupun kita jawab, ataupun kita respon panggilan sesiapa yang memanggil kepada kita, yakni tidak berhenti di sembarang tempat saat kita membaca Al-Quranul Karim kalau ada apa hal-hal yang memanggil kepada kita. Itu bahagian daripada yang perlu untuk diperhatikan. Walihada dalam satu athar, orang kalau sholat kemudian dia telah menoleh ke kanan, Allah akan berfirman mengatakan, iltafata anni abdi, hambaku berpaling wajahnya daripada aku. Padahal dia masih menghadap kepada al-qiblah, badannya menghadap kepada al-qiblah, wajahnya saja menoleh ke kanan ataupun ke kiri, maka akan dikatakan hambaku berpaling daripada aku. Yani teguran kepada hamba itu mengalihkan wajahnya daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Demikian ketika membaca Al-Quranul Karim, seakan-akan Allah berbicara langsung kepada kita dan kita sedang mendengarkan firman Allah, maka jangan berhenti kecuali di tempat yang memang layak untuk kita berhenti. Lebih-lebih lagi kalau ayat itu bercerita tentang azab, saat kita fokus untuk memahami maknanya, di tengah-tengah ayat kita berhenti, kita doain kepada orang lain. Walihada mencari suasana yang sangat kondusif untuk membaca Al-Quranul Karim adalah penting supaya tak disibukkan dengan yang lainnya. Kalaupun perlu handphone ini di silentkan atau pakai itu apa namanya yang ada gambar kapal terbang supaya tak ada orang telepon. Selepas itu barulah dia tak akan ada orang web tak akan bergerak, wala SMS akan masuk, wala WhatsApp akan mengganggu kepada kita. Nah, untuk suasana adalah penting ya. Baik, ada berkenaan dengan adab yang perlu untuk diperhatikan sebelum membaca Al-Quranul Karim. Adapun ketika membaca Al-Quranul Karim, adabnya yang pertama adalah makhrajul huruf kena mesti betul. Belajar untuk menyebutkan Al-Quran dengan sebutan yang benar, makhraj al-huruf, yakni mesti tepat cara sebutan. Baik itu sebutan dalnya, dadnya, zanya, kemudian shinnya, sadnya, wahakala. Sebutan apa itu penting. Kadang-kadang banyak orang berkeliru di dalam menyebut antara dha dengan zai. Orang sebut dha dengan za. Dha al-zalimin bukan zalimin. Disebut orang dalam bahasa kita kalau orang zalim, zalim, kita guna za. Memanglah supaya dalam Melayu tak ada yang tepat untuk huruf dha, dia kena mesti diambil langsung daripada cara sebutan yang sebenar. Walihada perlunya membaca Al-Quranul Karim dengan mempelajarinya daripada orang yang fasih ketika membaca Al-Quranul Karim. Salah satu huruf sebutan, maka makna pun akan lari daripada makna yang sebenar. Dan makhrajul huruf kena diperhatikan ya. Yang kedua, tajwidnya kena diperhatikan. Yang ketiga, tartilnya, yakni dengan mengindahkan suara tanpa melampau. Mengindahkan suara tanpa melampau. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Taghannau bil Qur'an." Yakni berlagulah kamu ketika membaca Al-Quranul Karim. Yani bukan membaca Al-Quran macam baca surat Kaabah. Tak digalakkan untuk berlagu. Taghannau bil Quran, yakni berlagulah kamu ketika membaca Al-Quranul Karim, karena suara itu membawa kepada kita untuk lebih khusyuk dan memahami kepada makna yang ada di dalam Al-Quran tanpa melampau ketika berlagu membaca Al-Quran. Yani macam mana melampau? Yani sehingga dia berfokus kepada lagu berbandingkan kepada bacaan.
sehingga satu ayat diulang 100 kali karena untuk nak ubah lagu. Tak seperti itu. Berlagu ketika membaca Al-Quran Al-Karim, tapi tetap lagu itu hanya untuk membantu si pembaca atau pendengar untuk memahami daripada isi kandungan Al-Quran Al-Karim. Kata baginda Rasulullah SAW, tidak ada nabi yang diutus oleh Allah kecuali mempunyai keindahan suara dan keindahan wajah, dan nabi kamu adalah yang paling indah suaranya dan wajahnya, kata baginda Rasulullah. Bermakna nabi pun juga berlagu ketika membaca Al-Quran Al-Karim. Oleh sebab itu ada istilahnya tarannum, penting tetapi tidak melampau. Penting tapi bukan menjadi fokus utama. Fokus utamanya adalah memahami makna Al-Quran Al-Karim. Maka dalam hadis ini dinyatakan oleh Ummu Salamah tentang bacaan Nabi, katanya qira'atan mufassarah. Yani qira'atan mufassarah maksudnya bacaannya jelas. Yani tidak laju, tidak ekspres, tapi dibaca hurufnya itu satu demi satu sehingga cara sebutan huruf pada bacaan ayat itu jelas. Hal yang pertama, hadis ke-243, Qatadah radhiyallahu anhu berkata, saya pernah bertanya kepada Anas bin Malik radhiyallahu anhu, kaifa kanat qira'atu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam? Qal madda. Bagaimana bacaan Al-Quran Rasulullah SAW? Beliau menjawab bermad, yakni bertajwid. Yani sebagaimana saya katakan tadi, adalah dalam bacaan makhrajul huruf, tajwid dan juga lagu yang penting untuk diperhatikan bagi mereka yang membacanya. Ummu Salamah radhiyallahu anha berkata, hadis ke-244, Kana Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yuqatti'u qira'atahu yaqul alhamdulillahi rabbil alamin thumma yaqif thumma yaqul ar-rahmanir rahim thumma yaqif wa kana yaqra maliki yaumiddin. Nabi sallallahu alaihi wasallam memotong-motong bacaan pada setiap ayat. Begini cara bacaannya, kata Ummu Salamah, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kemudian baginda berhenti. Selanjutnya baginda membaca Ar-Rahmanir Rahim. Kemudian baginda berhenti. Selanjutnya baginda membaca Maliki Yaumiddin. Kemudian berhenti dan seterusnya. Ini ayat demi ayat dipotong. Walaupun kita boleh Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin, satu nafas, kadang dibaca satu nafas. Apa hukumnya? Tidak salah. Hanya bila mana kita membaca, semakin perlahan membaca, semakin membawa khusyuk dan paham kepada bacaan. Semakin laju percakapan, semakin lambat kita nak tangkap untuk paham sebab kelajuan dalam percakapan. Maka Nabi ketika membaca, dibaca satu-satu dan perlahan-perlahan, karena intipati daripada membaca Al-Quran adalah memahami bacaan Al-Quran Al-Karim. Antum afala yatadabbaruna Al-Quran? Tidakkah mereka bertadabbur kepada Al-Quran Al-Karim? Apa itu tadabbur? Tadabbur itu i'malul aql lil fikr, menyibukkan akal untuk berfikir. Itu tadabbur. Jadi kalau orang baca tanpa akal disibukkan untuk memahami makna, dia baca tapi tidak bertadabbur. Terkadang orang bertadabbur tapi dia tidak melafazkan bacaan, tapi itu sudah dikatakan membaca. Karena orang tak akan berpikir kalau tak membaca. Hanya saja terkadang tadabbur itu menggunakan akal pikiran disibukkan untuk memikirkan apa yang dibaca. Hanya saja bacaan terkadang mengeluarkan suara atau tidak mengeluarkan suara, tapi pastinya tak ada orang bertadabbur kepada Al-Quran kecuali dia membaca. Baik ada bacaan di hadapannya atau tidak. Karena kalau orang nak bertadabbur tentang makna dalam surat Alam Nashrah Laka Sadrak, dia akan baca dulu di otaknya untuk difikirkan. Kalau tidak, macam mana dia bertadabbur kepada bacaan kalau dia tidak membaca? Dan
hak Al-Quran ketika dibaca, selain suaranya, selain tajwidnya, selain makhraj hurufnya, adalah tadabburnya. Dan itu adalah ruh kepada Al-Quran Al-Karim, at-tadabbur. Dan kembali kepada pembahasan, kalau baginda Rasulullah cara membacaannya ayat demi ayat. Ayat demi ayat, maknanya seperti mana ayat itu berhenti, Nabi akan berhenti. Nah, hadis yang ke-245, Abdullah bin Abi Qais radhiyallahu anhu berkata, "Sa'altu Aisyah radhiyallahu anha an qira'atin Nabi sallallahu alaihi wasallam, akana yusirru bil qira'ati am yajhar?" Qalat kullu dhalika qad kana yaf'al. قد كان ربما أسر وربما جهر فقلت الحمد لله الذي جعل في الأمر سعة. Saya bertanya kepada Aisyah radhiyallahu anha tentang bacaan Quran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yani para sahabat ingin mengetahui apa yang dilakukan oleh Nabi di dalam rumahnya. Maka di antara perbuatan yang dibuat oleh Nabi dalam rumah membaca Al-Quran Al-Karim. Selain daripada di luar, Nabi menyampaikan penyampaiannya dan wahyu yang diturunkan oleh Allah kepada Nabi untuk disampaikan kepada para sahabat, bacaan Al-Quran Nabi di rumah pun juga dilakukan. Artinya Quran itu bukan hanya disampaikan sahaja oleh Nabi kepada sahabat ketika di luar, tapi dalam rumah ada masa khas Nabi untuk membaca Al-Quran Al-Karim. Dan kita semua sedia maklum kalau baginda Rasulullah setiap Ramadan ibadah khas yang dilakukan oleh Nabi di bulan Ramadan adalah tadarus Al-Quran Al-Karim. Maksudnya bertadarus, membaca, satu orang mendengar. Waktu itu Nabi bertadarus dengan Jibril. Oleh sebab itu sunnatul tadarus atau sunnah bertadarus itu digalakkan pada bila-bila masa. Karena itu adalah yang dilakukan oleh Nabi dengan Jibril, lebih khusus lagi di bulan Ramadan al-Mubarak adalah karena yang membaca sama dengan yang mendengar dari segi ganjaran, dan juga mengajak orang untuk berbuat baik melalui tadarus Al-Quran dalam bacaan yang secara bergilir pun itu adalah bahagian daripada sunnah hasanah yang dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi para sahabat yang mendengar, mengetahui Rasulullah bila mana di luar menyampaikan Al-Quran dan didengar oleh para sahabat, kalau di rumah macam mana? Kata Siti Aisyah mengatakan Nabi di rumah juga membaca Al-Quran Al-Karim. Katanya ditanya oleh para sahabat, adakah bacaan Qurannya dengan bacaan keras atau perlahan? Kata Siti Aisyah mengatakan semuanya dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kadangkala baginda memperlahankan bacaannya, kadangkala baginda menyaringkannya. Saya pun berkata, sebenarnya tadi segala puji bagi Allah yang telah menjadikan urusan agamanya luas dan mudah. Yakni cara bacaan Nabi kadang mengeraskan suara walaupun baca sendiri, terkadang memperlahankan. Kedua-duanya dilakukan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bila mana kita bersendirian, digalakkan untuk membaca Al-Quranul Karim dengan mengeraskan suara supaya membantu kepada telinga untuk mendengar dan memberikan hak kepada telinga untuk mendengarkan bacaan Al-Quran. Berbeza kalau kita hanya membaca sahaja dengan tanpa suara ataupun lidah bergerak tetapi tidak didengar oleh telinga. Dalam hal ini organ yang bergerak hanya mata, lidah, dan akal atau hati untuk berfikir. Tapi kalau kita mengeraskan suara, kita tambahkan telinga, juga mendapat bahagian daripada ibadah. Setiap anggota pada badan ini mempunyai hak kepada kita untuk kita gunakan dalam beribadah. Ibadahnya mata, tengok, salah satunya adalah membaca kepada Al-Quran Al-Karim. Ibadahnya telinga, mendengarkan juga Al-Quran Al-Karim. Ibadahnya lisan, berzikir dan membaca Al-Quran Al-Karim. Bila mana kita baca, mengeraskan suara, maka dalam hal ini mata dapat bahagian, telinga dapat bahagian, lidah pun juga dapat bahagian.
Akan tetapi digalakkan untuk kita memperlahankan suara bila mana ada sebab-sebab tertentu. Katalah terganggu kalau kita membaca dengan suara. Mungkin ada orang lebih selesa membaca dengan perlahan, atau ada orang lain tidur di sebelah kita. Dan kalau kita baca dengan kuat, orang itu akan terganggu. Maka dalam hal ini diperlahankan suara untuk tidak mengganggu orang yang sedang istirahat, disebabkan oleh karena mengganggu orang lain adalah perkara yang tidak diperbolehkan. Maka dalam hal ini seseorang membaca Al-Quranul Karim boleh dengan suara yang keras, dan itu adalah perkara yang baik karena memberikan hak kepada masing-masing anggota badan untuk beribadah, ataupun dengan perlahan bila mana ianya lebih membawa khusyuk kepada orang yang membacanya, atau bila mana khawatir mengganggu kepada orang lain yang sedang berehat dengan bacaan Al-Quran Al-Karim. Hadis ke-246, Ummu Hani radhiyallahu anha mengkhabarkan. Ummu Hani ini sepupu kepada Nabi, putri kepada Abu Talib, saudara kepada Sayyidina Ali bin Abi Talib. Kuntu asma'u qira'atan Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa ana ala arishi. Saya pernah mendengar bacaan Nabi sallallahu alaihi wasallam pada waktu malam ketika saya berada di atas tempat tidur. Yani rumah Ummu Hani dengan rumah Nabi dekat. Kata Ummu Hani, saya mendengar bacaan Nabi di waktu malam ketika saya berada di atas tempat tidur. Artinya suara Nabi sampai ke luar. Ini disyaratkan bila mana orang suka untuk mendengar dan juga mahu mendengar dan tidak terganggu untuk mendengar. Oleh sebab itu bila mana tempat yang oleh masjid umpamanya, bila mana menggunakan pengeras suara untuk memperdengarkan bacaan Al-Quranul Karim, bahagian daripada perkara yang boleh ataupun terpuji bila mana dimanfaatkan oleh orang-orang yang mahu mendengarkan bacaan Al-Quran Al-Karim, karena tujuannya adalah Quran dibaca untuk mendengarkan, untuk diperdengarkan kepada si pembaca dan kepada juga orang lain. Akan tetapi bila mana akan mengganggu orang yang sedang rehat, apatah lagi yang dipasang itu adalah tape umpamanya, bukan orang baca. Mungkin yang meletakkan tape itu mungkin dia buat pergi kerja lain, dia pun tak dengar juga. Inti kepada Al-Quran adalah untuk diperdengarkan dan tidak mengganggu kepada orang lain. Tapi bila mana Quran dipasang, tak ada orang dengar, dalam hal ini tidak menepati maksud daripada Al-Quran itu dipasang. Karena tujuannya Quran itu, baik itu melalui tape ke atau orang membaca, adalah untuk memperdengarkan diri sendiri dan juga orang lain. Bila mana orang yang membaca, paling tidak yang membaca paham dan dengar. Tapi kalau diletakkan tape umpamanya, orang tak ada yang dengar, maka dalam hal ini tak sampai kepada maksud Al-Quran dibaca, semata-mata adalah untuk difahami dan didengari oleh orang lain. Bukankah Allah berfirman dalam Al-Quran, wa idza quri'a al-Quran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Bila mana Al-Quran dibaca, wa idza quri'a al-Quran dibaca, siapa saja yang baca? Yang baca itu orang ke, yang baca itu kaset ke, atau yang baca apa saja, fastami'u, maka dengarkan. Kemudian wa ansitu, diam, yakni tidak bisik. Sebab ini firman Tuhan, ini firman Allah Subhanahu wa taala. Maka tak ada yang lebih lagi diutamakan daripada firman Allah Subhanahu wa taala. Dengar dan juga diam, yakni mendengarkan dan tidak bikin bisik, karena untuk tidak menyaingi suara atau tidak menyaingi firman Allah Subhanahu wa taala. Semoga kamu akan dirahmati. Intinya kepada bacaan adalah didengari. Tapi bila mana yang membaca ataupun tape yang dipasang ayat Quran tak ada orang dengar, yang pasang khawatir akan menjadi sebab berdosa, pasang kepada tempat yang tak ada orang dengar. Kecuali kalau dia nak duduk sendiri, dia dengar, okeylah. Faham tu? Hada adalah perkara yang perlu untuk diperhatikan
di dalam pembacaan Al-Quran Al-Karim. Ummu Hani mendengarkan bacaan Nabi, walaupun Ummu Hani ada di rumahnya, Nabi ada di rumahnya. Artinya suara Nabi waktu itu adalah keras, sampai keluar. Dan dalam hal ini Ummu Hani tidak protes kepada Nabi, sampai mau protes ke Nabi baca Al-Quran Al-Karim. Bahkan didengarkan oleh Ummu Hani. Baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam pernah satu hari lalu di belakang rumah Sayyidina Abdullah bin Mas'ud. Ketika itu Abdullah bin Mas'ud sedang membaca Quran di dalam rumahnya. Maka suara Abdullah bin Mas'ud sampai keluar. Maka Nabi duduk bersama dengan Nabi Sayyidina Abu Bakar dengan Sayyidina Umar. Sampai Abdullah bin Mas'ud selesai daripada bacaan. Kemudian Abdullah bin Mas'ud berdoa kepada Allah. Kata Nabi, berdoalah kamu, doa kamu dikabulkan. Berdoalah kamu, doa kamu dikabulkan. Tapi Nabi cakap di luar rumah. Abdullah bin Mas'ud di dalam tak dengar. Yang dengar kata-kata Nabi tadi, Sayyidina Abu Bakar dengan Sayyidina Umar. Itu malam. Esok hari kata Sayyidina Umar mengatakan, aku akan beritahu kepada Abdullah bin Mas'ud apa kata Nabi semalam. Abdullah bin Mas'ud ketika didatangi oleh Sayyidina Umar, didapati Sayyidina Abu Bakar dah sampai dulu dan dah beritahu kepada Abdullah bin Mas'ud. Kata Sayyidina Umar, aku tidak pernah ingin mendahului Abu Bakar dalam kebaikan kecuali aku dapati Abu Bakar mendahului aku. Syahid di sini bacaan Abdullah bin Mas'ud sampai keluar. Nabi pun mendengarkan dan mendoakan. Oleh sebab itu selepas baca Quran digalakkan kita berdoa. Lebih-lebih lagi kalau kita khatam Quran, karena doa orang yang khatam mustajab, sebabkan dia sudah selesai membaca Quran. Dan Abdullah bin Mas'ud tadi ketika baca Al-Quran dia berdoa. Nabi kata, kau berdoa, doa kamu dikabulkan. Kau berdoa, doa kamu akan dikabulkan. Faham dong? Hal berkenaan dengan mengeraskan suara ketika membaca Al-Quran Al-Karim dan didengar oleh orang lain. Intinya adalah orang yang mendengarkan tidak terganggu, dan yang juga yang membaca pun mendapat manfaat dengan mengeraskan suaranya tadi. Ya, jangan sampai kalau Abdullah bin Mas'ud suaranya tak terdengar keluar pun tetap dia mengeraskan suara, dirinya dapat manfaat karena dia yang baca. Tapi kalau kaset yang dipasang tak ada orang dengar, maka dia tak sesuai dengan objektif. Quran itu dibaca untuk apa kalau bukan untuk didengar? Allah perintahkan kalau Quran dibaca suruh diam dengar bacaan Al-Quran. Kalau tak ada, baik matikan saja. Kadang-kadang orang driving, ada saya boleh dengar telepon, dia punya tiap kerja Quran 24 jam, tapi tak dengar. Nah, Quran bila mana nak dipasang, didengar. Dan juga kadang-kadang di office, kadang-kadang dia punya office bagus, masya Allah, 24 jam dia punya Quran berjalan di office-nya. Didengar atau tidak? Masalahnya bukan pasang Quran. Jangan dianggap Quran pasang itu macam untuk azimat atau untuk nak halau Nah, memang Quran banyak faedahnya, tapi hanya untuk dijadikan seperti itu. Khawatir kita tidak sopan dengan Quran, dengan dipasang di office atau di kereta tapi tak didengar. Allah berfirman tadi, kalau Quran dibaca, dengar. Kalimatnya pun juga istami'u. Tahu istami'u perintah dalam Al-Quran, istami'u itu berbeza dengan sami'u. Allah, ini bahasa Quran dia indahnya. Kalau orang mendengar, sami'a. Kalau istama'a itu paksakan diri kamu untuk mendengar. Hadirkanlah maksud untuk mendengar. Itu istami'u. Kalau sami'u, orang bercakap di sebelah sana, kita mungkin sambil jalan atau sambil baca buku kita boleh dengar. Ini namanya dengar, tapi tidak menghadirkan maksud untuk mendengar. Tapi kalau istami'u, maknanya tak sibuk dengan yang lain kecuali mendengarkan. Itu Quran perintahnya kalau dibaca istami'u, dan dihadirkan maksud untuk mendengar dan tidak sibuk dengan hal yang lain. Tidak Al-Quran bila mana dibaca, bila mana dalam kadang-kadang di handphone. Makanya baru-baru ini bising pasal ringtone.
suara Al-Quranul Karim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ada Quran kalau bunyi kan. Dijadikan ringtone dan menjadi polemik dalam sampai macam-macam fatwa keluar. Intinya adalah memperbicarakan kalau menjadi ringtone sahaja tanpa didengar bacaannya, hanya dijadikan tanda ada orang telepon. Saya rasa tidak menempatkan Quran tepat pada tempatnya kalau maksudnya hanya untuk menjadi tanda ada orang telepon. Karena itu Al-Quran bukan dijadikan tanda untuk ringtone, kecuali kalau ringtone Quran itu setiap kali bunyi dengan suara Al-Quran, oke, dengarkan. Saya jadikan ini ringtone semata-mata kalau bunyi, bunyi dah ada telepon. Kalau bunyi didengar sampai yang selesai. Innallaha wa malaikatahu didengar. Yani semata-mata seakan-akan orang baca Quran Al-Karim sampai selesai, baru angkat telepon. Yang itu tidak mengapa. Lebih-lebih lagi kalau ringtone bunyi Innallaha wa malaikatahu diangkat dulu, terputus ayat. Dan ini perlu diperhatikan ketika Al-Quran dibaca. Ketika Al-Quran dibaca ada suara. Kuntu asma'u qira'atan Nabi sallallahu alaihi wasallam bil-lail wa ana 'ala 'arish. Hadis ke-247. Abdullah ibnu Al-Mughaffal radhiyallahu anhu berkata, "Ra'aitu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam 'ala naqatihi yawm al-fath wa huwa yaqra'u inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara." Qala faqara'a wa rajja'a. Aku melihat Nabi sallallahu alaihi wasallam pada hari pembebasan Mekah, yakni pada tahun ke-8 daripada hijrahnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, sedang menunggang untanya sambil membaca inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira lakallahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Sesungguhnya kami telah memberikan kepadamu kemenangan yang nyata, supaya Allah memberi keampunan kepadamu terhadap dosamu yang telah lalu dan yang akan datang. Abdullah ibn Al-Mughaffal radhiyallahu anhu selanjutnya berkata, baginda sallallahu alaihi wasallam membacanya sambil memperindahkan bacaannya. Bagaimana saya katakan tadi, tamanna bil Quran, yang dibaca perlahan-lahan, indah dan juga bersuara. Hadis ke-248. Qatadah radhiyallahu anhu mengkhabarkan bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ma ba'atsallahu nabiyyan illa hasanal wajhi hasanas sawti." Wa kana nabiyyukum sallallahu alaihi wasallam hasanal wajhi hasanas sawti wa kana la yurajji'u. Allah subhanahu wa ta'ala tidak mengutus seseorang nabi melainkan dengan paras rupa yang tampan dan suara yang lunak. Demikian juga dengan nabimu ini, paras rupanya tampan dan suaranya lunak. Kadang-kadang baginda sallallahu alaihi wasallam tidak melakukan bacaannya. Terkadang baginda tidak melakukan. yakni kepelbagaian di dalam cara membaca Al-Quranul Karim. Tadi ketika ditanya adakah Nabi baca keras atau perlahan, dibagi tahu dua-dua dibuat. Lalu adakah setiap kali Nabi membaca Al-Quran dengan berlagu? Jawabannya terkadang berlagu, terkadang tidak. Yakni untuk membolehkan orang ketika membaca Al-Quran boleh berlagu atau tidak berlagu. Kadang-kadang orang membaca Al-Quran Al-Karim, dia ingin mengetahui jalan cerita, sudah membaca dengan agak begitu laju dan tidak berlagu. Berbeza dengan orang yang menghadirkan bacaan memang untuk dengan bertadarus ataupun dengan membaca dengan memaksudkan bacaan Al-Quranul Karim dengan merenungi maknanya. Maka dua keadaan diperbolehkan, berlagu dan juga tidak berlagu.
Lebih-lebih lagi kalau seorang yang terkadang melihat suaranya tidak boleh untuk nak melakukan bacaan, maka dia boleh membaca dengan apa adanya. Hadis ke-249, Ibnu Abbas radhiyallahu anhu berkata, "Kanat qira'atun Nabi sallallahu alaihi wasallam rubbama yasma'uha man fil hujrati wa huwa fil baiti." Bacaan Nabi sallallahu alaihi wasallam kadang-kadang didengari oleh orang yang berada di pekarangan rumahnya, sedangkan baginda sallallahu alaihi wasallam berada di dalam rumahnya. Paham dong? Dahulu di zaman as-sahabah kerap didengari bacaan Al-Quran oleh orang daripada luar, sehingga orang lalu di rumah itu di belakang rumah fulan sedang baca surat ini, rumah fulan sedang baca surat ini, jadi rumah itu makmur dengan bacaan Al-Quran. Di tarim dahulu bila mana orang selesai daripada kalau keluar daripada masjid, kalau balik ke rumah itu sepanjang perjalanan nak balik ke rumah, sederet rumah itu semuanya Yasin, tak sampai ke rumah, terus sekali sampai kepada rumah yang terakhir Yasin sudah selesai di situ. yakni makmur dengan bacaan Al-Quranul Karim. Wadkurna ma yutla fi buyutikunna min ayatillahi wal hikmah. Wadkurna ma yutla fi buyutikunna min ayatillahi wal hikmah. Bacalah, ingatlah wahai istri-istri Nabi, ingatilah apa yang telah dibacakan di rumah-rumah kamu daripada ayat-ayat Allah. Maksudnya istri Nabi diperintahkan oleh Allah untuk baca ayat yang turun di rumah mereka. Walaupun itu ayat turun di rumah mereka, istri Nabi, karena Nabi ada di situ, istri-istrinya pun juga disuruh baca Al-Quran Al-Karim. Walaupun rumahnya sudah menjadi saksi turunnya ayat, apatah lagi rumah orang lain, apatah lagi rumah kita, untuk sentiasa dijaga hak rumah dengan dibaca di dalamnya Al-Quran. Kalau rumahnya disuruh istrinya baca Quran, apatah lagi rumah selain daripada rumah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Nabi bersabda, bercerita tentang memberitahukan tentang hikmah bacaan Al-Quran di dalam rumah. Katanya, al-baitul ladzi yuqra fihi al-Qur'an yatara'a li ahli as-sama' kama tatara'a an-nujum li ahli al-ardh. Rumah yang di dalamnya dibaca Al-Qur'anul Karim akan nampak cahaya rumah itu oleh penduduk langit umpama nampaknya cahaya bintang oleh penduduk bumi. Al-baitul ladzi la yuqra fihi al-Qur'an kal-baitil kharib. Rumah yang tak dibaca di dalamnya Al-Qur'an kal-baitil kharib, umpama rumah yang usang yang terbiar. Yakni keharmonian di dalam rumah itu bergantung kepada bagaimana orang mengisi rumah dengan suasana Al-Quran Al-Karim. Dalam satu hari, salah seorang sahabat Nabi bernama Usaid ibn Hudayr membaca Al-Quran Al-Karim malam Jumat, membaca surat Al-Kahfi. Kemudian kudanya yang berada di tempat yang diikat, kudanya itu bergerak. Ketika dia berhenti, kudanya pun berhenti, tidak mengamuk. Ketika Al-Quran dibaca, bergerak lagi kudanya sehingga kuda itu macam nak tarik ikatannya dan hampir lepas. Setiap kali baca dia bergerak, kalau berhenti berhenti. Maka Usaid bin Hudayr keluar pada akhirnya daripada rumah, nampak sesuatu sedang menghampiri rumahnya daripada atas. Keesokan harinya disampaikan kepada baginda Rasulullah. Kemudian kata baginda Rasulullah mengatakan itu adalah sakinah yang diturunkan oleh Allah daripada bacaan Al-Quran. Allah sebutkan atau Nabi sebutkan sakinah, ketenangan, ketentraman. Maka tak seorang pun daripada manusia yang tak perlu kepada sakinah, semua orang perlu kepada as-sakinah. Carilah sakinah itu melalui bacaan Al-Quranul Karim yang dalam hadis tadi disebutkan oleh Nabi, waktu sakinah itu diturunkan dalam bentuk fisikal. Kalau spiritual memang akan didapat kepada orang yang mahu menghayati Al-Quran,
tapi itu lebih satu penghormatan ditunjukkan oleh Allah kepada Usaid ibn Hudayr, sehingga sakinahnya dinampakkan, diturunkan oleh Allah untuk untuk ditunjukkan kepada orang yang membaca Al-Quran Al-Karim. Dan dalam hal ini baginda Rasulullah membaca Al-Quran di dalam rumahnya dan didengar suara Nabi oleh bilik-bilik atau rumah-rumah istri Nabi yang lain, dan mereka pada mendengarkan bacaan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Faham dong? Oleh hada itu daripada hak rumah yang perlu untuk dijaga. Masuk rumah baca Al-Quranul Karim dan biasakan rumah itu tidak menjadi seperti kubur, yakni tidak ada aktiviti ibadah di dalam rumah. Wallahu ta'ala alam. Bab ke-42 sikit atau sikit berapa sekarang? 47. Panjang ini hadis. Sampai satu hadis sahaja. Bab 22, tangisan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abdullah ibn Syakhir radhiyallahu anhu berkata, "Ataitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa yusalli wa li jawfihi azizun ka azizil mirjal min al-buka." Saya mengunjungi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika baginda sallallahu alaihi wasallam sedang salat. Ketika itu kedengaran suatu bunyi dari dadanya seperti bunyi air mendidih disebabkan tangisannya. Dalam Al-Quran Al-Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Falyadhaku qalilan walyabku katsira." Ketawalah kamu tapi sedikit, dan banyaklah kamu menangis. Tangisan dan juga ketawa bahagian daripada ekspresi kepada apa yang ada di dalam hati seseorang, dan perbezaan motif atau faktor membezakan kedudukan tangisan itu sendiri. Ya, faktor kepada tangisan yang membezakan kualiti atau nilai tangisan. Orang yang menangis karena takut kepada Allah, maka itu tangisannya terpuji. Orang yang menangis karena handphonenya hilang, maka itu tangisannya biasa. Walaupun ungkapannya sama, menangis, tapi faktornya berbeda. Orang yang menangis karena takut kepada Allah Subhanahu wa taala, kata baginda Rasulullah, barang siapa yang di dunia ini menitiskan air mata walaupun sebesar lalat karena takut kepada Allah, nanti di hari kiamat matanya tidak akan menangis. Ini tangisan karena takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Melihat digalakkan seseorang, fa in lam tabqu fatabakau. Kalau tidak mampu untuk menangis menitiskan air mata, maka berusahalah untuk memaksa atau berpura-pura menangis. Bukan sandiwara ya, bukan. Tetapi memaksakan diri untuk macam mana kalau boleh dia boleh menitiskan air mata disebabkan oleh karena takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Ada tangisan rindu kepada Allah Subhanahu wa taala. Tangisannya sama, yaitu orang menitiskan air mata, tapi faktor yang berbeda itu yang menyebabkan nilai tangisan itu ibadah atau bukan, bergantung kepada motif tangisan. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Kullu 'ainin bakat yaumal qiyamah." Semua mata akan menangis nanti di hari kiamat kecuali dua mata. Yani di hari kiamat nanti akan ada dua sumber yang akan keluar daripada tubuh badan manusia, cecair. Yang pertama keringat, yang kedua air mata. Cairan ini akan menggenang bertakuk pada orang itu mengikut amalnya. Ada orang yang dia tangisan air mata dan keringatnya sampai kepada buku lalinya, ada sampai kepada lututnya,
ada sampai kepada headway, kepada pinggangnya, ada sampai kepada dadanya, dan ada sampai kepada bahagian dagunya, sampai dia berdiri. Dan tidak untuk tidak masuk kepada mulut. Ada yang lebih daripada itu, bergantung kepada amal masing-masing. Walaupun manusia pada ketika itu berdiri di tempat yang sama rata, dan kebiasaannya yang namanya air bertakung, kalau dekat dengan yang lain dia akan menyatulah. Tapi ini masing-masing tidak, air itu akan bertakung di tempat dia sendiri, walaupun tak ada pemisah satu dengan yang lainnya. Macam mana itu boleh terjadi? Ya, boleh terjadi kiasannya itu macam itu, air lautan, laut merah yang dibelah oleh Nabi Musa, dibelah di dua kan, macam ini. Itu pun ada beberapa lorong, dan masing-masing itu antara air itu macam diberikan pendinding, dan satu lagi macam tidak. Tapi tak ada pendinding. Macam mana air tak menyatu satu dengan yang lain? Hanya dibiarkan itu mengikut Nabi Musa, lalu di bawah air tersebut, innama amruhu idza arada syai'an an yaqula lahu kun. Allah bila mana berkehendak kun fayakun, selesai. Masing-masing itu takungan daripada keringat dan air matanya bergantung kepada amalnya ketika berada di dunia. Dan kullu ainin bakat yaumil qiyamah, setiap mata akan menangis nanti di hari kiamat, kecuali dua mata. Yang pertama adalah orang yang di dunia matanya menangis karena takut kepada Allah. Yang kedua adalah orang yang dia di dunia matanya berjaga di jalan Allah. Berjaga di jalan Allah maksudnya baik itu orang yang berjihad di jalan Allah jaga malam, ataupun orang yang menghabiskan masanya untuk bermutalaah, mengkaji ilmu, untuk disebarkan ilmu tersebut, karena orang yang mencari ilmu dan menyebarkan ilmu bahagian daripada orang yang berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala. Dan berbicara tentang tangisan Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, beliau adalah orang yang sering sekali atau kerap kali menangis, dan pada masa yang sama beliau adalah seorang yang kerap untuk tersenyum, yakni masing-masing ditempatkan kepada tempatnya oleh baginda Rasulullah SAW. Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq bila mana membaca Al-Quranul Karim, beliau akan menangis sehingga tangisannya itu sampai keluar, sehingga jiran-jiran pun terganggu. Terganggunya bukan dengan suara tangisan, takut orang lain dapat hidayah kepada agama yang dibawa oleh Rasulullah karena tangisan Sayyidina Abu Bakar. Waktu itu Sayyidina Abu Bakar berada di kota Mekah di bawah jagaan atau suaka politik. Sayyidina Abu Bakar waktu itu masuk kembali ke ingin diganggulah, disakiti oleh beberapa orang-orang Quraisy. Kemudian salah seorang daripada orang Quraisy mengatakan, aku jamin kepada dia, jangan orang kacau kepada dia. Maka Sayyidina Abu Bakar pun berada di rumahnya, dan dia banyak beribadah di situ, tak ada orang kacau kepada dia, sebabkan dia di bawah jaminan salah seorang pembesar Quraisy. Akan tetapi ketika Sayyidina Abu Bakar kerap membaca Quran dan menangis sehingga tangisannya didengar oleh jiran-jirannya pun tersentuh dengan tangisan Sayyidina Abu Bakar, belum lagi bacaannya, dengan tangisannya, sehingga sebagian mereka mulai cenderung kepada baginda Rasulullah untuk beriman. Maka orang-orang Quraisy pun report kepada orang yang bagi garansi jaminan kepada Sayyidina Abu Bakar. Ini tangisan Abu Bakar bikin sebab hidayah orang ini. Macam mana kau lindungi kepada orang yang membuat orang lain boleh keluar daripada agama nenek moyangnya? Maka si penjamin itu datang kepada Sayyidina Abu Bakar mengatakan, kau boleh baca Quran tapi jangan menangis, katanya. Kalau tidak, aku ambil balik jaminan aku kepada engkau. Kata Sayyidina Abu Bakar, ambil engkau punya jaminan, aku meminta jaminan dari Allah kepada bacaan Quran yang aku baca, ambil kau punya. Tapi untuk tidak menangis ketika membaca Quran Al-Karim tidak akan dibuat oleh Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Faham dong? Kita wasilah untuk kita dapat tersentuh dengan Al-Quran Al-Karim bila mana memahami kepada isi kandungan Al-Quran Al-Karim.
Katanya di sini baginda Rasulullah SAW kalau menangis sampai didengar daripada dadanya macam air yang mendidih. Tahu suara air mendidih, perempuan lebih tahu lah, lebih kerap di dapur dia tahu. Macam itu juga maknanya tangisannya bukan hanya di luar sahaja. Di dalam dadanya itu pun suara tangisan itu pun didengar oleh orang yang berada di samping baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan beberapa riwayat diceritakan bagaimana beliau menangis itu kalau sujud maka tempat sujudnya basah dengan tangisannya. Kalau beliau duduk maka pahanya itu kain yang menutupi pahanya basah dengan tangisan air matanya. Wahakala. Kerap beliau setiap malam bila mana berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala dalam keadaan menangis. Dan biasanya semakin orang itu kenal kepada Allah Subhanahu Wa Taala, semakin mendapat sentuhan daripada Allah, semakin mudah untuk tersentuh bila mana berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita hanya perlu untuk onkan kita punya wifi untuk kita berhubung dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Bukan wifi handphone. Adapun punya sinyal atau punya network dari Allah ini sudah cukup luas, yani cukup kuat. Hanya orang bilang jihazul istiqbal, ini satelit. Kalau dia keluarkan dia punya network, kalau satelit ini canggih maka dia punya network pun juga luas. Tapi kalau tak ada yang terima alatnya ini seluas manapun juga itu satelit, takkan orang dapat manfaat karena alatnya untuk nak terima itu tak dibuka. Macam-macam kita kan dibukakan rahasia oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kita pun juga bila mana bermunajat kepada Allah, berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, maka bukalah kita punya wifi, yakni menunjukkan kita ini hina di hadapan Allah, menunjukkan kita sangat perlu kepada Allah, menunjukkan kita tak ada apa-apa, tunjukkan kita ini miskin, tunjukkan kita ini yakni serba tak punya dan hanya memerlukan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu yang boleh mendapat sentuhan daripada berkomunikasi dengan Allah melalui doa atau melalui bacaan Al-Quran Al-Karim. Wallahu ta'ala a'lam. Kita sambung kelas akan datang tentang tangisan Rasulullah SAW. Bagaimana berwudu dalam keadaan suhu yang sangat rendah, minus 4 derajat Celcius, terutama di bahagian kaki di mana kita tiada memiliki khuf, cuma ada kasut sukan. Baik. Kita bila mana berwudu dan atau ingin bersuci daripada hadas, baik kecil atau besar, maka wasilahnya adalah yang utama adalah air, yang kalau tidak ada maka boleh dengan bertayamum. Bila kita bertayamum, bila mana kita tidak boleh sama sekali menggunakan air, baik disebabkan oleh kerana air itu tidak ada, atau disebabkan oleh kerana air itu terlalu sejuk yang boleh membahayakan kepada orang yang berwudu dan tak ada hijab dan tidak ada hijab. Kalau tidak ada pemanas kepada air untuk kita boleh berwudu, yang sedia ada luar biasa punya sejuk yang tak boleh nak digunakan, seperti mana panas yang kita tak boleh nak gunakan, maka dalam hal ini diperbolehkan untuk kita bertayamum. Tetapi bila mana berwudu tapi bahagian kaki nak bertayamum, tak, kalau nak wudu semua. Kalau nak bertayamum, tayamum sekali. Tak payah untuk nak diasingkan antara wudu dengan tayamum. Jangan separuh wudu, separuh tayamum. Tak, kalau nak wudu sampai habis. Kalau rasa tak mampu, maka bertayamum untuk dalam keadaan tidak mampu menggunakan air. Nah, tidak memakai khuf. Kalau tak pakai khuf, dia kena air tuangkanlah kepada kaki. Kalau pakai khuf cukup diusap.
Bila mana beristinja dengan menggunakan tisu basah, maka tidak diperbolehkan. Disebabkan yang basah sudah ada benda yang cair yang bila mana bertemu dengan ingin dibersihkan najis, najis tak boleh dibersihkan dengan cecair yang bukan air. Faham tak? Apa saja cecair yang basah selain daripada air tidak boleh digunakan untuk sebagai alat untuk bersuci. Seseorang nak bersihkan kainnya yang terkena darah dengan Coca-Cola contoh, atau dengan air kelapa, tak akan dapat membersihkan najis apapun juga kalau bukan daripada air. Sama juga kalau ianya berasal daripada kain ataupun tisu yang basah, dan maka tidak diperbolehkan untuk digunakan, mesti tisu kering. Jika tidak air tempat untuk menggaras mutiara Allah. Nah, walaupun di tempat yang tiada air, untuk membersihkannya atau beristinja adalah dengan yang kering, bukan dengan yang basah. Nah, panjang sangat ini bercerita. Marhaban, yang tulis panjang ini saya baca di rumah saja. Bila orang sakit atau koma, bolehkah kita pasang tip? Kalau orang sakit atau koma, tak sedar diri, ya dengar atau tidak? Soalnya begitu. Ya, kalau ada orang yang dia tak sedar atau tutup mata tapi otak masih jalan, yang seperti itu boleh dengar, okeylah. Dengan harapan dia dengan bacaan yang sedikit banyak dia boleh dengar, walaupun tidak kuat untuk pick-up dia punya badan, membuka mata dan berkomunikasi dengan yang ada di sekeliling. Selagi masih boleh dengar, maka silakan saja. Tujuannya untuk memberikan bahagian bacaan Quran melalui pendengaran kepada orang tadi. Tapi kalau sama sekali tidak ada reaksi, bila mana ditunjukkan bacaan Quran untuk memudahkan ruh keluar, memang pun digalakkan juga. Tapi itu orang yang bacalah. Kata orang nak baca surat Ar-Ra'd contohnya, atau surat Yasin contohnya, yang mempunyai salah satu hikmah untuk ruh mudah untuk keluar. Kalau dalam keadaan tidak ada harapannya, hanya masih belum keluar ruhnya, digalakkan untuk membaca Al-Quranul Karim atau surat Yasin atau surat Ar-Ra'd untuk memudahkan ruh itu keluar. Ar-Ra'd atau surat Yasin. So kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan sebagai majlis diberkati oleh Allah, diberikan pemahaman oleh Allah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kepada hati kita sentuhan Al-Quranul Karim, dapat khusyuk ketika membaca Al-Quran, menghargai kepada firman Allah, dan mendapat sentuhan daripada Al-Quranul Karim, insya-Allah menyejuk kepada hati dan jiwa kita dan rumah tangga kita, diberikan sakinah oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala jadikan mata ini mendapat bahagian daripada tangisan karena rindu dan takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita ilmu bermanfaat dan azam serta kemampuan untuk beramal dengan ilmu, insyaallah. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa 'amalan mutaqabbala. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa', min qalbin la yakhsha', min nafsin la tashba', wa min da'watin la yustajabu laha. Allahumma inna nas'aluka an tashfi maradana wal muslimin wa 'afi mubtalana wal muslimin. Allahumma rabban nas adhhib 'anna wa 'anhum al-ba's, ashfi anta shafi wa 'afi anta al-mu'afi, la shifa illa shifaa, shifa la yughadiru saqaman wa la alaman. Surat yang dihantarkan Nur Izzati Nadia binti Ishaq. Insyaallah Rabbana Allah shfiha shifaan ajilan, shifa la yughadiru saqaman wa la alaman.
dan juga kepada Azlan bin Husain, Allahumma shfi shifaan ajilan shifaan la yughadiru saqaman wa la alaman bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka an taj'ala mafatihal khair wa maghaliqal syarr ya man wafaqa lil khair wa anhum alayhi wa firna lil khair wa inna alayhi. اللهم لا تحرمنا خير ما عندك والشر ما عندنا على هدينا مرسال شمل خير الدنيا والاخره ولا حضره النبي محمد صلى الله عليه وعلى اله وسلم. الفاتحه. Terlepas satu kertas ini dan sebaiknya perempuan adalah yang tidak laki dan tidak kepada laki. Bolehkah uraikan pada zaman sekarang orang yang share gambar dengan Facebook dan Instagram walaupun dalam keadaan menutup auratnya? Saya kan setelah lalu sudah bahaskan dengan orang meletakkan Instagram gambar di Facebook. Nah, adakah anak angkat tidak ada langsung bahagian daripada harta pusaka setelah ayah angkatnya meninggal? Nah, harta warisan adalah harta yang ditinggalkan oleh si mati setelah dia wafat. Dia akan menjadi warisan, dan bila mana waris maka akan menjadi hak kepada ahli waris yang ditentukan oleh syarak. Anak angkat bukan termasuk ahli waris, tapi bila mana orang yang berharta tadi ingin menghadiahkan hartanya di masa hidupnya kepada anak angkatnya, silakan saja. Tapi diberikan semasa dia hidup kepada anak angkat sebagai hibah atau hadiah, bukan sebagai warisan. Kalau warisan adalah harta yang ditinggalkan oleh seseorang setelah meninggal dunia akan menjadi waris. Kalaupun dalam warisan itu dia akan tulis wasiat, harta yang saya tinggalkan ini 1/3 saya wasiat supaya diserahkan kepada anak angkat saya, maka dalam hal ini anak angkat berhak untuk mendapatkan harta tadi bukan karena sebagai ahli waris, tapi karena sebagai mendapatkan wasiat daripada tuan yang punya harta. Ya, anak angkat untuk menerima harta sebagai warisan tak boleh, tapi sebagai wasiat atau sebagai hibah di masa hidupnya diperbolehkan. Wallahu ta'ala a'lam bis-shawab. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.